Servus, servus, Leit, ich bin's, der Loisl. Papa. Ja, was ist? Zeit is. Punkt 12 hammer's, jetzt geht's los, dass ma da unser Ritual mache, gell? Genau, es ist Mitternacht. Ja. Es ist Geisterstunde. Also erst einmal muss ich sagen, der Papa war ja so was von gnickert in dem Ladn. Ich hab ko einzigs Amulett net gekriegt zu meinem Schutz, ko einzigs. Und was hast du da oben? Da tut er immer so. Ja, aber die san net vom Ladn, das hab ich mir alles zusammengesucht da. Ja, aber die sind doch viel besser. Das weißt ja du gar net, ob das echt ein Schutz is. Ich hab mir einfach alles umgehängt, was ich gefunden hab. Aber ich hab so viel gekauft. Das fangt an mit einem Fisch. Ja, das ist doch ganz ein wichtiges Amulett. Ein Kreizerl. Ja, ist auch wichtig. Ja, eigentlich ist das ein Wanderorden. Dann hab ich unterschiedliche Sterne. Ja, siehst du. Ja, und alles Mögliche, was mir vielleicht einen Schutz bringen kann. Da, gell, lauter Kreizerl, ein keltisch Kreizerl. Also alles Mögliche hab ich und ich hoff einmal, dass, na, es hat nix gebracht. Wie du jetzt siehst, bin ich total verpflastert. Ja, wie ist denn das passiert, Loisl? Ja, so was Blöds, aber das darf ich gar net sagen. Das möchte ich aber jetzt wissen. Ich hab nur noch Unglück, nur noch Unglück hab ich. Zum Erbarme bin ich, zum Erbarme. Was ist denn passiert? Ich wollt en Knödel essen, ja, hab en mit der Gabel aufgespießt und wollt abbeißen. Dann is er hin zurückgerutscht und ich hab mir mit der Gabel voll in mein Backe neigestochen. Oh Gott. Ja. Und was ist mit dem Finger passiert? Ich kann ja nix dafür, dass der Knödel hinterflutscht. Das hat's noch nie net gemacht. Ja, das höre ich das erste Mal. Ja, und dann, da wollt ich mir in der Früh a Wurstbrot machen und mit dem Butterbrotmesser hab ich mich geschnitten. Mit dem stumpfen Butterbrotmesser? Ja, ich hab gar net gewusst, dass das geht. Ja, ich auch nicht. Ja, da siehst du mal, ich brauch dringend einen Schutz, aber der Papa ist jetzt gnickert. Ich hab dir ein Salz mitgebracht. Ja, super toll. Ein Salz hilft immer. Ja, super toll. Total gut. Ja, so. Besser wie nix. Ja, hau's mir um. So. Ja. Ja, das hilft bestimmt. Meinst du? Ja. Ich hätt nur ganz gern irgendwie en Knoblauch. En Knoblauch. En Knoblauch wär gut. Ich habe ein Kreuzkümmel aus der Küche geholt. Das hilft bestimmt mehr wie ein Knoblauch. Der Kreuzkümmel. Meinst? Ja, absolut, sonst würde ja nicht Kreuz draufstehen. Ja, tu es drauf auf mich. Was? Alles, was mich noch irgendwie schützen kann, das. So. Ja, gut. Und dann en Knoblauch hammer net da? Nein, Knoblauch habe ich keinen. Net da? Na. En Zwiebel? Ich weiß nicht, ob ein Zwiebel hilft. Ja, ist ja so ähnlich wie der Knoblauch, oder? Du, jetzt hast ein Kreuzkümmel. Ah, gut. Und Loisl, schau mal, ich hab auch noch einen Traumfänger. Ja, den hat Melina für uns bastelt. Ja. Immerhin hab ich einen, weil ich hab ja keinen gekriegt im Laden. Aber die Melina, die hat ihn ja mit Liebe gemacht für uns, gell? Ja, ja. Ja, der muss auch aufgehängt werden. Soll ich ihn dann aufhängen später? Ja, müssen wir auch aufhängen. Gut. Ja. Und ich hab auch diese Fachzeitschrift gelesen. Du hast der Gespenstercomic gelesen? Ja, das ist eine Fachzeitschrift. Na, ich weiß ja net. Ich weiß ja net, ob das e Fachzeitung is. Und ich hab auch was ganz Spezielles da. Schau. Ja. Ein K2 Meter von echten Geisterjägern. Na, super. Wart. Ja, mach einmal, ja. Was heißt denn das, wenn so viel leist? Oh, da. Was heißt denn das? Ich mag gar nichts sagen. Ja, was heißt denn das? Ich glaube, es ist aktiv. Ja, dass das Gerät funktioniert, oder was? Nein. Was nachher? Dass es spukt. Was? Ja, wir haben vollen Ausschlag. Ja, mei, was machen wir jetzt? Um Gotts wullen, um Gotts wullen. Rettet's mi, rettet's mi, holt's mi doa aussi. Ja, schau, schau. Ja, es reicht. Ja. Na, super toll. Ich hab ein Kreuzl. Ja, ich hab aa a Kreizerl. Ja. Also, wenn des net hilft. Ja, aber a bissel was hammer ja schon gekauft im Hexenladn, gell? Ja, ja, natürlich. Ja, dann zeig's einmal. Ein Drachenblut. Ja, darauf hab ich bestanden, weil des vertreibt an jeden, an jeden. Ja, da. Und an Schutzzauber hammer. Ja, und Räucherwerk. Ja. Also, nachher mache mer des jetzt halt einmal. Vielleicht solltet ihr mich als Erstes einmal entschuldigen bei der Borndelkramerin. Wie heißt's? Moat, aber sag doch Borndelkramerin, das wird schon nicht so krumm nehmen. Und der, wo ist Borndelkramerin? Ich wollt mich entschuldigen. Ja, also entschuldigen wollt ich mich, gell, weil ich hab ja irgendwie so net so nette Sache gesagt, also sorry, da hast du schwarze Rosen zur Versöhnung und ich hoff, dann is wieder gut, gell. Des mag doch aa jedes Weib, oder? Ich tue die mit der Blume hier hinstellen. Ja. Ja. Ich glaub, des war jetzt schon a guter Anfang mit der Borndel, jetzt kann ich schon nimmer reden. Mit der Borndelkramerin da. Der Borndligen. Noch zwei. Ein Punkt ist schon weggegangen. Na, is a Geist weniger da, oder was? Ja, das denken wir so mal. Also, oder weil's a bissel weggestellt worden is. Na, weil du dich bei ihr entschuldigt hast. Also, ja, meinst du, also, des is ja schon mal a gutes Zeichen, oder? Ja, genau, dann ist sie vielleicht weniger zornig. Ja, nachher mache mer jetzt noch a Ritual. Gut, dann machen wir noch ein Ritual. Ja, zünd einmal a Drachenblut an. Ja, gut. Aus dem Hexenzauber oder? Na, a normales Staberl. Ein Staberl. Ja. Damit's erst einmal a guter Geruch herströmt. Aber vielleicht stinkt so ein Drache total nach Echse. Ja, des is doch mir wurscht, aber helfa tut's. Bist du da hundertprozentig sicher? Ja, freilich, des vertreibt alles und an jeden. Ja, am Ende vertreibt's mich auch. Ja, mein Gott, dann is des ja so, gell. Dann gehst halt ins Bett jetzt. Ja, wärst dann schon wieder kemme, aa, oder? Weiß nicht, wenn's so gräuslich stinkt. Ja, wärst ja net dauerhaft geh, oder? Mir san mitten unterm Boris-Integrationskurs. Also, des kannst jetzt net abhauen. Magst zurück nach Preißenland oder was? Na, aber weg von den Geistern, die du angelockt hast. Ich? Ja, du. Ich? Ja, ich hab da des borndlige Weib net dahergeschleppt. Mein Gott, jetzt hab ich schon wieder was gesagt. Um Gotts wullen, um Gotts wullen, na. So. Ja. So. Ja, lass einmal rieche. Da riech mal. Nicht so gräuslich. Ja. Und dann hab ich hier Ich hätt's mir schlimmer vorgestellt, dass a Drache riecht, gell? Ja. Und dann hab ich hier noch so eine Räucherbox besorgt. Ja. Des musst du neistecke. Dann steck ich das da mal rein. Ja, da is so a kleines Löcherl und da musst du des neistecke. So. Ja. So. Ja. Und jetzt kannst du des zumache und bei die Löcher kommt dann der ganze Rauch raus. Gut, gut. Und der hervorragende Duft nach frischem Drache. Jawohl. So. Na gut so, gut so. Ja, so geht's. Ja, und jetzt halt mache mer des andere Ritual aa noch, gell? Ja, natürlich. Ja. Also jetzt kommt der Schutzzauber für mich, weil des kann ja net so weitergeh. Wie schaut dann des nächste Mal aus? Dann hab ich überall Verbänd oder sonst was, wenn ich überhaupt noch filmen kann. Leute. Wer weiß, wie lang ich des sonst noch kann. Okay, das ist Plastik. Ich mein, ich hab mich da mit der Gabel in mei Backe gestoche, weil der Knödel abgerutscht is. Ja, wo gibt's denn so was, oder? Hier steht Schutzzauber. Ja, den brauch ich jetzt so was von dringend. Da ist der Schutzzauber. Ja, machen mer auf jetzt, geht? Ja. Ich geb dir nachher die Anleitung durch. Was ist denn jetzt, wenn mer so lang braucht, dass nachher schon eins ist, ist nachher z'spat? Zauberspruch. Oh, en Zauberspruch muss mer aa schon. Soll ich ihn sagen? Na, ich sag's. Du sagst es. Ja, ich muss mich ja schützen. Gib einmal her da. Gut. Na, sag's einmal in die Kamera nei, unsern Schutzzauber. Bissel näher. Ja. Ja. Ja, nachher probieren mer des einmal so. Okay. Ja, also gib einmal her. Also da hast du auch Räucherwerk drinnen. Ja, ja. Ich schau mal. Ja. Weil meine Ketten ziehen mir ja noch immer vor. Wahrscheinlich haut's mich gleich wieder auf die Lätschen, weil meine Ketten so schwer sind. Ja. Dann hab ich nicht die Pflaster an der Nase. Dann hab ich bald gar kein Platz mehr im Gesicht vor lauter Pflaster. En Knödel mag ich aa schon nimmer essen, dass ich kein Bock mehr auf en Knödel hab. Ich mag kein Knödel. Da, Münzen is aa drin. Die find ich nicht. Doch, meine Glücksmünze ist da drin. Doch? Ja, eine goldene Hexenmünze. Ach so. Ja, die ist nämlich jetzt aa da, dass sie uns beschützen tut. Gut. Ja. So, und nachher musst jetzt du das Räucherwerk anmachen. Welches ist das Räucherwerk? Das ist ja ein Schokolad. Na, um Gottes Willen, das ist die Kohle. Ach so, das ist die Kohle. Mei, oh mei, Gott sei Dank hab ich bei der Mama schon so einiges mitgekriegt, gell. Ja, das musst dann entzünden. Ja. Und da hast dann das Räucherwerk, das kommt dann da drauf, damit das dann riecht. Also dann zünd ich hier die Kohle an. Ja, aber am Holztisch ist das vielleicht jetzt ein bissel blöd, gell, hat nix. Was sollen wir dann machen? Ja, das weiß doch ich nicht. Irgendwas, was vielleicht nicht in Flammen aufgeht. Bei meinem Dusel, die ganze Wohnung steht nachher in Flammen. Das machen wir nicht. Das machen wir nicht. Dann nehm die Cola-Dose. Ja. Tu dann das Kohleteil drauf. Aber wenn die Mandelkramerin kein Cola nicht mag. Was nicht? Ja, und jetzt? Jetzt kommt da ein bissel Räucherwerk drauf. Na, erst muss das anzünden. Ach so. Ja, schon. Und ich sag dir mal einmal den Zauberspruch. Also. Zünd mi fein die do an, okay? Das tat mir jetzt grad noch fein. Zünd mi fein an, nicht, okay? Also ich sag jetzt den Zauberspruch. Licht des Mondes, heller Schein, leuchte mir auf meinen Wegen, beschütze mich mit deinem Sein und schenke mir deinen Segen. Jetzt hat mich gebrannt. Na, immerhin diesmal du und nicht ich. Na toll, ganz toll. Ja. Ja, die Kohle ist. Muss ich jetzt von vorn anfangen, na? Na, na, na. Die Hüterin am Himmelszelt, mit deinem Licht mein Sein, mein Sein. Jetzt knistert es ein bissel. Bewacht. Bewacht. Auf ewig Glück in meiner Welt, beschütze mich bei Tag und Nacht. So. Ja. Jetzt tut's hier. Oh, das knistert ja schön. Ja. Ja, mei, tut das schön knistern. Aber was anderes wie die Cola-Dosen haben wir nicht gehabt. Da hinten ist doch lauter so Räucherzeug. Da hättst sogar rumgehen können, wie in der Kirche, und hättst das versprühen können. Nein, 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 nein. Jo, so was haben wir, das weiß ich von meiner Mama, die hat lauter so komisches Zeug. Na, na. Ja, aber Cola-Dosen dut ja für uns Manner, gell? Eben. A Bierdosen wär schon stylischer gwesen wie a Cola-Dosen. Muss ich jetzt schon sagen, Cola-Dosen. Obwohl, ich weiß ja nicht, ob die Borndl. Wenn die Borndlkramerin sagt, die Sauferei nicht mag, ist die Cola besser. Ah ja, vielleicht ist er im Limo-Club wie mein Bruder Lonny, gell? Ja. So, und jetzt haben wir noch so a Räucherding, das zündst jetzt an und gehst umeinander. Gut. Ich hoffe nicht, dass ich das halt. Weil ich kann schon gar nicht mehr. Ich kann schon gar nix mehr schnaufen. Ja, du es a bissel anpusten und dann, na, das bringt fein nicht, gell. Du mich fein nicht, ich kann gar nicht mehr schnaufen. Ich werd auch gleich vertrieben. Also, das vertreibt doch echt an jeden, oder? Also, liebe Borndlkramerin, tut mir leid, dass ich so bös war, und bitte, bitte geh weiter. Du kannst ja a Häusl weitergehen. Nur a Häusl weiter, wenn's geht, dann wär ich echt froh. Nur a Häusl. Da ist der Jens Lupo mit seinem Tiny Häusl. Da kannst hie, da kannst hie. Gell? Ja, ja. Ja. So, jetzt haben wir das gemacht und ich kann gar nicht mehr schnaufen. Boah, ich kann nicht schnaufen. Ich werd ohnmächtig, ich werd ohnmächtig. Ja, dann hören wir jetzt einmal auf, weil Warte, ich schau noch mal. Sonst noch was, ja, was denn? Ah, schau. Es schlägt nicht mehr aus. Ah, dann ist weg. Ja, dann ist weg. Na, hoffentlich ist zum Jens Lupo oder noch weiter. Hauptsach wegger von mir, Hauptsach wegger von mir. Ich mein, was soll ich noch alles machen, oder? Ja, ich hoffe, dass jetzt das Thema beendet ist. Ja, das hoff ich auch, das hoff ich auch. Und dass ich wieder einen Knödel essen kann, ohne dass ich mich verletz. Was das Geld gekostet hat. Der Knödel. Nein, das Zeug. Und stinken. Ich hab doch gar nix Gescheites gekriegt. Ja, ich kann gar nicht mehr schnaufen. Vielleicht sollte man nachher mal lüften, aber ich glaub, das darf man nicht, oder? Ich hab keine Ahnung. Man darf man lüften? Vielleicht sollte man lüften, dass die Borndl, wie heißt's denn gleich wieder? Die Muata. Die Muata, die Muata, die Muata. Jawohl. Meine Mutter hat die Mutter heimgebracht, oder was? Na ja, vielleicht ist es auch die schwarze Maria oder sowas, irgend sowas. Versteht einer die Mexikaner? Ja, ich nicht, ich auch nicht. Ja, also nachher, gell. Meine Mama versteh ich auch nicht nebenbei, gell. Da muss ich nicht einmal nach Mexiko gehen und versteh's schon nicht. Ich kann schon gar nicht mehr schnaufen und krieg keine Luft nicht. Ich auch nicht. Ja, also nachher geht's, wenn das nicht alles vertreibt, mir geben euch Bescheid, ob's geholfen hat oder nicht. Ja, wir sagen euch Bescheid. Und drückt's mir einen Daumen, dass ich nicht weiter verletzt werde. Das ist so schlimm, das ist so schlimm geworden. Da, schaut euch meine Verletzungen an. Zum Erbarmen. Ja, zum Erbarmen, zum Erbarmen. Also nachher bis bald, euer Läusel. Und euer Papa. Servus. Servus.